Nyob zoo os, kuv yuav los tham txog tsib xas hej uas ua rau peb tib neeg no mob raum na. Peb ua tib neeg nyob yog thaum peb lub raum nws muaj mob lawm ces yuav ua rau peb tus kheej nws muaj mob ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd peb los mus paub txog tsib xas hej uas ua rau peb mob raum. Xas hej thib ib uas ua rau peb mob raum nws yuav kawj los ntawm peb muaj ntshav qab zib ntau. Vim li cas peb thiaj muaj ntshav qab zib ntau? Yog vim peb tus po nws tsim tau cov thaj insulin tsawg los yog nws tsis xav maj tsim cov thaj insulin los mus tuav tswj peb thaj qab zib lawm ces thiaj li ua rau peb muaj ntshav qab zib ntau. Thaum peb muaj ntshav qab zib ntau lawm ces nws yuav mus nkag rau peb lub raum ces yuav mus tham lais txog peb lub raum thiaj li ua rau peb mob raum tau. Qhov thib ob nws mob los ntawm peb muaj ntshav siab, xws li peb cov ntshav siab txog 180 has 190 tiam sis nws tsis xab dees tawm, thiaj li ua rau peb tus kheej tsis paub, peb tsis kho, ces ntev mus thiaj li ua rau peb lub raum muaj mob. Qhov thib peb nws mob los ntawm tus neeg rog rog, ces nws lub nrog cev yuav muaj cov thaj CNI ntau yom, nyob rau lub nrog cev lawm ces thiaj li ua rau mob raum tau. Xas thib plaub yog mob los ntawm tus neeg uas nws lub raum muaj pob zeb. Thaum lub raum muaj pob zeb ces lub pob zeb loj, lub pob zeb yuav los daig rau ntawm txoj hlab raum uas nws cov dej yuav tawm los mus rau hauv lub zais zis, ces ua rau cov dej nqis tsis taus thiaj li ua rau lub raum nws teev dej thiaj li mob raum. Xas thib tsib ces yog mob los ntawm tus neeg xws li nws muaj phab nyaj loj kua cam tua los yog mob ko taw vwm, ces nws noj tshuaj luam ntau thiab ntau, cov tshuaj luam ntawd mus tham lais txog lub raum thiaj li ua rau mob raum. Thaum pib mob raum nws yuav muaj a kas xws li ua rau yus tso zis tuab tuab, yav hmo ntuj tso tsib rau zaug zis toj ib hmo. Thaum tso zis yuav tso tau cov zis daj daj ua npuas tsw ntxhiab tsw phem, thiab yuav hnov mob ntawm lub duav. Thaum rho tes tsoo saum yus lub duav yuav hnov mob tob tob hauv tuaj. Yus yuav ua tsis tau hauj lwm hnyav, thaum ua hauj lwm hnyav lawm yuav tso tau cov zis liab liab zoo li cov dej uas yus muab ntxuav nqaij ntawd. Yuav hnov tsaug tsaug tes tsaug tsaug taw zoo li lub plawv dhia tsis muaj zog. Thaum muaj a kas li no ces yog yus mob raum. Thaum paub tias mob raum li no lawm yus ho tsis mob siab kho ntev mus ces yuav ua rau yus lub raum tuag. Thaum lub raum tuag nws tsis xav maj lim tau cov dej hauv yus lub nrog cev tawm lawm, ces cov dej ntawd yuav nce rau yus ib ce. Thaum nce rau yus ib ce lawm yuav ua rau yus ntsej muag o, tes taw o phob vog. Pom tau tias o o li no yus rho tes nias nws yuav mlos rau hauv tsis su tuaj, ces ntev mus cov dej ntawd yuav nce rau yus ib ce thiab nce rau yus lub plawv thiaj ua rau yus lub plawv dhia tsis muaj zog. Yus thiaj li zoo li qhov muag daj daj yuav tsaus muag. Yog mob li no lawm ces yuav ua rau yus lub raum tuag yuav tau mus lim ntshav. Tiam sis txoj kev lim ntshav no tsuas yog txoj hau kev uas pab kom tau yus nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo xwb, nws yuav tsis xav maj pab kom tau yus tus mob zoo tu qab. Yog tias koj yog ib tug neeg muaj mob xws li has los no lawm, txhob ua siab deb, hu xov tooj sab laj tau rau kuv tus xov tooj los yog sau ntawv rau kuv Messenger. Kuv zoo siab muab kham pwm xam rau koj. Tsis hais yog mob ntshav siab, ntshav qab zib los yog mob raum, mob pas doos qhob, mob cancer, mob qog noj ntshav tej no los koj puav leej hu xov tooj sab laj tau rau kuv. Kuv ua hauj lwm nyob hauv tsev kho mob tshuaj ntsuab tuam ceeb Vias Cas. Yog koj muaj mob koj tsis paub xyov koj mob dab tsi los hu xov tooj, los yog koj tuaj ntawm kuv, kuv yuav coj koj mus kuaj mob. Lub tsev kho mob tshuaj ntsuab ntawm no nws kuaj dawb rau koj xwb. Thaum kuaj tau tag lawm koj yuav paub hais tias koj yog muaj mob tus mob dab tsi, koj yuav paub zoo tshaj.